Okay, Freunde, habe die Ehre. Es geht weiter bei Zelda und Twilight Princess. Und wir befinden uns auf dem Weg in den Norden. Und ich bin immer noch Wolf. Selbstverständlich. Pass auf, Mausi, möchtest du was? Geht doch. Die reißen sich schon, die Luder. Da geht mir da was, oder? Jawohl. Wer steht da? Weißt du was? Nee, oder? Dann renn ich weiter. Ja, was hast denn du? Ein Schminktäschel? Beschnüffeln. Und, wem gehört das? Das von Zelda? Ach so, sieh du. Die hab ich grad vergessen. Der Geruch von Ilia. Das hab ich schon abgesetzt. Stinkt die recht? Hey, was soll das heißen? Bin kein Lüstling, gell? Ja gut, hinterher, dann is so. Wir spurten. Ja, das is alles vorbei. Die blöden Fledermäus. Die hört die grad auf. Das hier. Das is Hyrule. Was wird das nicht einfach? Haben wir ein Problem ab und zu? Pass auf, was ist da vorn? Siehst du das? Pleitiger, ja doch. Jawohl. Die hätte ich schon gekriegt. Und die zweite wollte gleich. Und wenn er wegrennt, dann nur dritte. Jawohl. Zerschellt. Ja, der Bahn, da kommt der Wolfi. Im vollen Galopp. Ja, den polieren die Schnauzen. Hey, Plattiger. Ja, du. Okay. Du blöde Sau. Mit Feuerpfeil gegen Köter. Gibt sowas. Komm in die Schnauze gesprungen und checkt das. Eventuell. Da sind wir schon, wir gehen mit. Da sehe ich nichts mehr. Alter, verrückt nicht. Wo is da, ey? Pass auf, Link. Die haben einen guten Plan. Da unten eine. Warte mal, wir stehen noch. Und geiler Windfuß. Hinter is rumgestürzt. Hier zumindest unten. Mir fühlt sich ja fair und ruhig. Ja, die fliegt doch ins Kreuz. Dann is Ruhe. So, ich mag einfach behaupten, ich muss hinten rundum. Wer stört? Kuckuck, wer stört hier? Was werd denn do hinten sei? Weil kenne mer wieder von do. Was hat dann? Dramatik, wegen wen? Seht ihr do einen? Also Flaschengeist is immer direkt do hinten. Also reine Neugier. Ja, hab mir in die Schnauze gesprungen. Aber da geht, da wo geht durch? Vorbei, bumm, kein Pasch. Ich sag mal, wenn's wichtig is, dann muss ich schon hinten, oder? Lumpi! Bin ich wieder durch. Gleich nochmal umgeritten. Die is auch do hinten. Was is Großes drumherum? Oder mit nur viel. Was gibt denn drum? So, ich sag mal, do hinten drei Bomben. Das heißt, da kommt grad der Link hinten. Und nicht der Wolfi. Und der Flaschengeist, gefällt dir der Weg? Mir gefällt er schon. Da hätt ich die Deppen noch liegen lassen. Hi, Freund. Und auf die Fresse. Ja, wir stören ein bissel. Der ballert da rum, gell? Ja, weg da. Finito. Oh, das is gut, oder was? Zelda, ich komme. Die Tier ums Auffahrt, extra für mich. So, jetzt sind wir in der Stadt von Hyrule. Respekt. Wahrscheinlich möchte er noch diese Käfer suchen, oder? Geht davon aus. Ein kleiner Zora. Bloß nicht. Möcht awwer behaupten, dass ich zu den Zoras aa noch muss. Was möchtst denn? Warpen, warum? Der Lichtgeist. Und wo is der? Der kann mir ruhig e bissel entgegenkommen. Da muss ich nicht suchen. Lichtgeist, bitte kommen. Ja gut, ich vermute mal da nicht, oder? Kee Masch. Ja, das is da hinten besser. Da sin mir eh da. Der von Wichtigkeit. Ja gut, ich renne mir noch, oder? Werd schon stimmen. Wenn ich Glück hab. Zelvas Wirtshaus. Da der Lichtgeist. Da liegt ein rotzbesoffener schun. Pass auf, der Lichtgeist am Hylia-See. Gehn mer dort rund. Ja, pass auf, ich befind mich da drummet. Das heißt, wir müssten irgendwo da links raus, dann komm ich da oben, oder? Geht aber aus. Vielleicht kommt er hinter mir raus. Da bin ich am Hylia-See. Laut Kärtchen. Kommt vielleicht da raus. Eventuell. Im Westen. Bedeutet, ich muss da vorne raus. Westen, ich komme. Und Flaschengeist fort oder weg. Hey Friends, da bin ich wieder. Der Rambazamba-Bruder. Der kriegt auch nicht. Braucht noch nicht. Alter, du. Ja, du mit Schnauze. Der reizt dumm, du. Aber des war doch de Weg, wo ich kemma bin, oder? Kann des sei? Bin ja von hinten kemma. Bei de Hylia-See. Der dort rund. Wie kumm ich do owwe? Wenn ich gradaus renn, da ich do owwe kumm, ha? Der Plan. Alter, wo geht durch? Aha. Ein Kistel. Ich weiß net, ganz Wolfi. Kann ich Kiste aufmache? Kumm ich do uff? Ja, net, oder? Hätt ich gesagt. Pass uff, mit meim Grün seh ich nix. Also, do drunten is nix. Do war ich aa schun mol. Probier ich's mol do hinten. Ich mein, irgendwo geht's schun owwe, oder? Aber laut Karten kann des besser stimme. Hey, Büschchen. Do kenne sich gleich mehr aus. Do is zu. Ich glaab, des kann e Abkürzung sei, oder? Ja, do waren die Fenster wieder. Die Sensation am Hylia-See. Ein schwimmender Freizeitpark, ja, den brauch ich. Deswegen bin ich kemma. Der Hylia-See. Is er des? Nee, oder? Sieht des aus wie en See? Bei de Karten sagt, falscher Weg. Der is so. Ich glaab, der do is besser. So, Freunde, festhalten, die berühmte Hylia-Brücke. Geht über den Hylia-See, der kee Wasser hat. Oder is des der See? Hätt ich net mehr. Ja, grad e Tempel. kleiner See. Spannt sich über den Hylia-See. Über den Hylia-Tümpel. Oh Gott, irgendwas passiert da. Er is recht komisch. Warum is in Toten geschissen? Und wer is er? Der Brandstifter? Ein paar Wochen voraus hat er natürlich schon Benzin geschütt, damit sie's anzünden können, falls der Link irgendwann mal vorbeikommt. Also Bombensperr hab ich, gell? Falls was brennt. Praktisch, da brennt alles. Pass auf. Kein Plan, was ich mach, gell? Bleib mal oben. Mensch, spring, ja? Spring lieber. Ich mein, ob du da auf die Schnauze fallst und dich da rennst oder ob du verbrennst, das bleibt dir gleich. Aber gut, noch einen Hylia-See. Schon, oder? Sag ich immer. Lichtgeist, bitte kommen. Hey, die Burschen schauen aus wie die Zoras. Und wer haust du? Ja, bitte, hab ich doch gemeint. Wo muss ich hin? Ja gut, das liegt da, die seh ich nicht. Aber auf jeden Fall muss ich irgendwo noch drum gehen, hat er gemeint. Bei der Plan. Der Weg nach droben. Da hinten rum, oder? Den Deppen noch. Der Trottel, halt dich fest. Den überrette ich. Und was glaubt ihr, wer jetzt kommt? Der Heilige Geist? Oder ein riesiger Pleitegeier? Hey, Entschuldigung. Und wie kummen wir do ni? Sehr fix. Jawohl. Die waren jetzt nicht recht. Du Schwein, komm doch. Ja, das bringt mich rum, wie ein Trottel. Ja. Also, ich mag keine Hunde, gell? Die wollt ich schon mal. Ja, links, oder? Freunde noch! Gibt's auch jetzt. Hey, das ist ja der Luftpost. Da muss ich zumindest die Waffe rennen.